Jhâ' Bang Farid di mana, Bang Farid, ganti? Di Partelon Talaga, Lenteng. Jhâ' alhamdulillah, Bang Farid masih bisa menyempatkan diri untuk bergabung ngaji bersama Kuliah 371 ka'dinto. Èngghi ngèrèng tembhâ dhimèn. Bâdâ polè bingkèng Bang Farid, Talaga ganti. Jam waktu masih menunjukkan jam 5.27 menit. Berarti kita masih ada tenggang waktu 22 menit. Dan 1 menitnya seperti biasa untuk menyeterilkan frekuensi. Saka'dinto ngèrèng. Selagi masih ada waktu, dipergunakan untuk bincang-bincang, cek pancaran atau cek modulasi, ataupun sekedar absen, monggo. Assalamualaikum, Mas Indra. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, Mas Indra. Ka'dinto sè maso' nomor 83. Langsung standby ya monitor. Roger, 83 rombiyâ nèka. Aduh, Pak Regen nè. Èngghi saporana Pak Regen, kaulâ ta' patè anu, ta' patè apal ka modulasi panjhennengngan. Karena kita jarang berkomunikasi di frekuensi saka'dinto. Èngghi, barangkali ingin panggil-panggil rekan, monggo dipergunakan. Ka'dinto belum hadir, ya, Kiai Al-Barokah juga, Si Faruk. Tarjungkanan panakèna Kiai Al-Barokah kalopè pon kaulâ. Begitu. Nanti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, Mas Era ka'dinto. Berobat betal bara'. Aduh. Bâdâ ka'dimma, Pak Open nèka, ma' pas laèn dâri sè laèn. Kadhi ponapa nè compo'? Tak seperti biasanya, karo. Maksudnya, Roger, dari kualitas pancaran lebih besar, tapi modulasi tetap begitu. Èngghi, alhamdulillah, manabi bâdâ perkembangan. Saka'dinto ngèrèng dilanjut, bhâdhân kaulâ standby, Roger. Roger èngghi, mator sakalangkong atas hadirèpon è pagi ka'dinto. Samoghâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ jemaah Kuliah 371 ka'dinto èparèngana istiqomah mendengarkan kuliah pagi. Ngèrèng, bingkèng Pak Obat, ganti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, èngghi Mas Era ka'dinto. Abdhina ka'dinto, Pak Indra. Èngghi, sareng pasarèpon ajunan ka'dinto, ghi. Pètto'-pètto' ka'dinto, Pak Indra. Roger, alhamdulillah. Pinteren, ka'dinto. Ma' modulasi laèn mangkèn. Èngghi, semangat mangkèn nèka. Semangat hari ini sengaja nada dirubah. Lanjut standby. Manabi sè kadhi terakhir, dhân kaulâ titèn ampon. Mungkin bilâ sering pas pancaran bhâghus 60. Modulasi beda. Èngghi dilanjut. Lanjut, baru masuk nèka ru kabhuru. Nada ta' sempat ngatur ka'dinto. Kalangkong Mas Indra, standby monitor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi Bang Aka, standby dhimèn panjhennengngan. Manabi bâdâ kaparloan ataupun ingin cek pancaran ke teman yang lain, monggo diinstruksikan saja. Èngghi, Mas Ferry, kajhâ' kaghântè. Begitu, Bang Indra. Pak Hadi bânnè Pak Ferry gitu. Pak Hadi dâri Bâta'al itu, Bang Indra, ghântè. Roger èngghi, Bang Hadi. Mator sakalangkong nyo'on sapora kaulâ ta' patè titèn ka modulasi. Nyo'on la Ferry padâna. Kanto Ferry, kanto padâ sabidhâk. Jadi repot untuk membedakan. Sedangkan modulasi hampir sama-sama, ka'dinto tarètan. Begitu informasinya, Pak Hadi, ghântè. Ya, Bang Indra bersama Pak Ahdi kembali. Monggo dilanjut, Bang Indra. Sekedar bergabung, mengisi absen. Yang punya Bedaan, Bapak Ahdi, standby. Ganti. Bung Tomo bergabung. Èngghi, kator, standby dhimèn Bang Ahdi. Ngèrèng. Èngghi, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Tomo, Bung Tomo, ganti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bung Tomo bergabung untuk Pak Indra, standby. Èngghi, ngèrèng, kator, standby dhimèn. Ghulâ ngologhâ sè bâgiyân anu ghi' nèka. Sè bung maso' sakalè nèka. Bâdâ kal-nakal nèka. Demikian, ghulâ mon Pak Tejo sibuk ghi' ngator 639. Demikian, nèka Mas Virgo, sè bung maso' Mas Virgo. Bâdâ Mas Virgo? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, ganti. Bergabung, Pak Indra. Teppa' ka, èngghi, ngèrèng kator. Bâdâ pon. Terros ka bâbâ Ki Demang, monitor Ki Demang. Bung Tomo lastarè, Mbak Unik, monitor Unik. Komeng, Komeng, monitor Komeng. Èobâ pon, Bang. Mik èobâ pon, ta' lebur, Cong. Jhâ' sè bâdâ kanta Unik nè, sè bâdâ neng list. Gitu, Joli, monitor Joli. Unik. Oh, sèra Unik nè. Robi. Kan, Bang. Lepai ke penyakit, Ki. Oh. Oke, bâdâ Robi, jawan. Pak Ahok, monitor Pak Ahok, Pak Ahok. Di Ahok, monitor. Ngurusi Pertamina, Ki. Basir, sè mèlè kètè monitor, Jar. Assalamualaikum. Mangkèn jam 6 dhin kaulâ, Mas Indra. Mator sakalangkong. Ngèntèl la, bâdâ kontak informasina. Standby dhân kaulâ. Èngghi, Bang Jai bâdâ sè mellè kètè, buru terpantau jhughân. Roger, ma' pas montek malolo sampèyan èkakadhi napa? Ngèrèng Bang Jai, bantu-bantu Bang Jai, ganti. Selamat pagi, selamat pagi. Nah, selamat pagi, bâdâ kontek-kontek. Anu, Mas Indra, dhân kaulâ manabi kaulâ kodhu dhâddhi lo bânnya'. Dhâddhi lo bânnya', dhu, mangkèn osom-osom rasa dâ' kanto mètar ka bârâ', ka lao', ka tèmor, sanèka nèser na'-kana'. Sanèka ka' sèngka' nèka namong polana, standby kaulâ. Pagi, Bang Indra. Oke, selamat pagi, Ki, kator, Bang Jai. Monggo diselesaikan tugas-tugas paginya. Semoga napa pon sè yang dikerjakan mendapatkan pahala sesuai dengan amal yang diperbuat sekali itu. Amin. Ngèrèng, selamat pagi, Ki, buru ganti. Assalamualaikum. Nomor 82 bergabung, standby. Alhamdulillah, Pak Dalil, mator sakalangkong atas hadirèpon, tarètan. Tor jhughân moghâ-moghâ parèngna terros istiqomah mendengarkan pengajian ataupun kuliah pagi ataupun kuliah 371 ka'dinto. Èngghi ngèrèng standby dhimèn. Sèra ghi' buru bingkèngnga Mas Dalil. Nomor 51, standby ikutan kator polè. Ah, Jerman Lut. Harus saya, anu deh. Artis, Bandut, ganti Bandut. Ai, jhâ' lanjhâng, lanjut. Kator polè. Roger èngghi, kalangkong kadhâddhiyâpon Pak Artis. Kèra èngghi Bang Manlut, ganti. Obâ ghânèka, Pak Indra. Obâ napa? Moner. Ana. Oh, ghâllu mon Moner. Lagu-lagu. Èngghi, ngèrèng, teman-teman. Lal Bilal, bâdâ Lal Bilal. Bânnè, bânnè Moner, Nemor. teppa' nèka. Roger. Waktu menunjukkan jam 5.37 menit. 12 menit ke depan masih ada waktu. Mas Firman, jâgâ tarètan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, Pak Syarah? Dari Ahmad, Gending Selatan, mau gabung. Èngghi, Ahmad, Gending Selatan, ampon terdengar bagus. Mudah-mudahan terus dan terus istiqomah mendengarkan Kuliah 371 ka'dinto. Ganti. Assalamualaikum, Bang Umar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, Bang Umar, dari ka'dimma ka'dinto, ganti. Assalamualaikum, Pak Indra, nomer Valentino Rossi ikutan. Pak, nomer sepeda sabbhân sè Barelli. Barelli. Touring. Ngèrèng, lanjut, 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 Pak Firman. Kaulâ pon berrè' sowara ta' sajjhân, bâgi Irwan ghellâ' kan Irwan ta' ghellem. Karsa Irwan termasuk bisa bantu mulai pagi, ngantos pangajian selesai kassa dhâddhi pengendali saè. Lanjut, Pak Firman, kaulâ monitor. Èngghi, mator sakalangkong, Bapak Indra ngèrèng. Sè ghi' bellun ngabsen, sè sabellunna Mas Indra langsung standby polana marè respon. Ngèrèng sè laèn sè bellun ngabsen, ngabsen ya, Dare. Assalamualaikum, Mbah Firman. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, pasèra ka'dinto? Bang Sinol, Betal Bârâ', gabungan begitu standby. Mamat, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Sinol ghi, Sinol ghi. Èngghi lerres kèto. Dimma Bang Sinol, loppa? Betal Bârâ', lokal Mister Opet begitu. Oh, èngghi, mator sakalangkong, Bang Sinol, ngèrèng standby. Jhughân waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Sultan sè bâdâ è dâjâna, èpet mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Sultan, pasèra? Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Sè dâri Polo Nirwana Talango ka'dinto, Pak Firman. Èngghi, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sè dâri Polo Nirwana Talango, è sampingnga Asta Sayyid Yusuf, Bapak Bobi sareng Mbak Intan. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Pak Bobi, ya, Dare. Orèng lembâna, Pak Firman. Kalebungan Lengser èghiring Mas Firman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sè bâdâ è lembâna, Bapak Sugedon. Sè ghâdhuwân Gudang Garam, ngèrèng standby. Jhughân waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Abi Saib sè bâdâ kalebungan, ngèrèng standby. Jhughân waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Lengser sè bâdâ è Ghiring, Kecamatan Mending, sè tantona jhughân siap marèli pangajiân Kuliah 371 melalui sound system-èpon. Sakalangkong, ngèrèng standby. Sebelum bergabung, ya, torè. Assalamualaikum. Mulai Gading gabung. Wabarakatuh. Salam sarongki. Assalamualaikum, Bapak Firman. Bhâdhân kaulâ dâri Dâjâ. Gabung, standby. Baik. Dulu, dulu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Faruk. Sè bâdâ è Nangger, Lu'-Ghulu', sè jârâghân susu kambing, mator sakalangkong, Pak Ji Faruk, ngèrèng standby. Jhughân waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Tingkir sè bâdâ è Talang Saronggi, Alhamdulillah, pagi mangkèn panjhennengngan bisa sempat gabung-gabung è acara Absensi Pagi Kaulia 371 jhughân. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang AR sè bâdâ è Ghâbâr, sodârâ. Mator sakalangkong atas gabungannèpon. Ngèrèng standby. Bingkèngnga Bang AR ya, atorè. Assalamualaikum. Aladin, siap ngikutin. Selamat noro' Bunte'. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Aladin, sè bâdâ è Gending, yang standby jhughân Pak Mamat, sè bâdâ è Lenteng Bârâ', sè siap marèli pangajiân Kaulia 371 melalui pengeras suara, ngèrèng standby Pak Mamat. Bingkèngnga Pak Mamat ya, atorè. Fir, Fir. Musafir, Ki Guru. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ki Pak Musafir. Lokalèpon Pak Abi Saib, ngèrèng standby. Bingkèngnga Pak Musafir ya, atorè. Assalamualaikum, Bhuju' Tamoni. Assalamualaikum, ikutan Bungkonèng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada dua rekan nih. Sè pertama, sè ghâdhuwân Batu Kencana, Perumahan Batu Kencana, Bapak Sigit. Ngèrèng standby jhughân. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bungkonèng. Sè bâdâ è Gending, ngèrèng standby. Bingkèngnga Bungkonèng ya, atorè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Wiro. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Ji Wiro, sè bâdâ è Pasar Lenteng. Mator sakalangkong atas gabungannèpon. Ngèrèng standby. Bingkèngnga Pak Wiro. Ya, atorè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Roy. Ini Ki Jenggo, Rombi Tèmor bergabung. Oke, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong, Mas Roy, sè bâdâ è Lembung Bârâ'. Ngèrèng standby jhughân. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ki Jenggo. Sè bâdâ è Rombia Tèmor, èngghi. Mator sakalangkong atas gabungannèpon. Alhamdulillah, sè malem tapongkor bisa pul-ngompol è Mandala Karai. Mator sakalangkong, Ki Jenggo, ngèrèng standby. Bingkèngnga Ki Jenggo, ya, atorè. Assalamualaikum. Al-Barokah kalabân lu'-ghulu' ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Barokah sè bâdâ è lu'-ghulu', ghulu'-ghulu'. Mator sakalangkong, Ki Al-Barokah sè sabbhân arè, alhamdulillah, sempat menyalami rekan-rekan yang lain. Sè jhughân tantona siap marèli pangajiân Kaulia 371 melalui pengeras suara sè 35-an. Mator sakalangkong, Ki Al-Barokah ngèrèng standby, bingkèng Al-Barokah, ya, atorè. Ambu ko ikut pangajiân. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ka'dinto dâri Cangkreng, Bapak Halili Muhyiddin, èngghi. Èngghi, mator sakalangkong, Bapak Halili Muhyiddin sè bâdâ è Cangkreng. Sèdina Medellon ngèrèng standby. Jhughân waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Amar sè bâdâ è Tambuko. Alhamdulillah, pagi mangkèn bisa bergabung, sanaosa bâdâ è bârâ', bâkènè' tarèma ka'dinto, ngèrèng standby. Bingkèngnga Pak Amar, ya, atorè. Yang belum bergabung dipersilakan, waktu kurang 3 atau 4 menit, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Go ahead. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Gohet, sè bâdâ è Gending, jhughân Pak Anton. Salam ka Pak Anton. Mator sakalangkong atas gabungannèpon Bapak Gohet, sè jhughân tiap pagi selalu standby. 371 menyalami rekan, mengomando rekan-rekan yang lain. Dipersilakan Bang Gohet standby. Bingkèngnga Bang Gohet, ya, torè. Ka'dinto ta' kalowar sowara èngghi, bisa mengulang otabâ dicek dhimèn, ghâdhuwânna panjhennengngan ta' kalowar sowara. Ka'dinto ngèrèng sè laèn. Empat kali bergabung, Bang Firman, Kedhi. Go ahead, go ahead. Warahmatullahi wabarakatuh, Bang Matali. Èngghi mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân Pak sèra, Pak Wahid ghi. Ta' kalowar sowara. Ta' kalowar sowara, Bapak bisa langsung ka extra mic. Bisa langsung ka kontègghâ manabi HT ka'dinto. Ta' manabi extra mic pola bâdâ gangguan, langsung ka HT-na. Coba sèra, è ka'dimma, biar jelas ka'dinto. Ta' kalowar sowara. Bisa di-recek dhimèn. Ngèrèng sè laèn, sè belum bergabung ya, torè. Bâkto korang samennit. Ya, torè dâ' ka rekan-rekan, ka'dinto detik-detik terakhir, detik. Assalamualaikum, monitor standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Kabandano sè bâdâ è Pet. Èngghi mator sakalangkong atas gabungannèpon jhughân è Pet bâdâ Mas Bolang, Mas Sultan, Bang Tayo, Pak Taufik, jhughân bâdâ Pak Fauzan. Ngèrèng. Bâkto korang satengnga mennit, ya, torè. Assalamualaikum. Amin. Assalamualaikum. Jurugâna Penang, ta' andi' nomer, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang BRB sè bâdâ è Bilapora Rebbes, sè jhughân memancarkan Gaulia 371 melalui masjid, Nurul Amin, mator sakalangkong Mas BRB. Sè terakhir ka'dinto Pak Toto, sè jurugâna Penang ngodâ. Sè bâdâ è Nangghâr Lu'-Ghulu', mator sakalangkong kaangghuy Pak Toto. Mator sakalangkong sadhâjâna dâ' ka tan-tarètan sè ampon sodi bergabung. Ka'dinto ampon maso' dâ' bâktoèpon, insyaallah lagghu bisa tapangghi polè. Ngèrèng sadhâjâna, tè-ngatè extra mic-ghâ tako' kapencet otabâ tako' kamaèn na'-kana'. Langsung di-standby-kan untuk mengikuti Gaulia 371. Bhâdhân kaulâ Firman, sè dâri Lenteng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، وأهدى السبل لدلالته. كنز الكرم، عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم، عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله النبي المفصل المشرف المؤيد، فهو حامد ومحمود وأحمد ومحمد، وعلى آله وأصحابه ما ركع راكع وسجد. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، صلاة عبد قلت حيلته، ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي، ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه، بسر بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. Para pendengar, para pencinta setia Qauliyah 371 sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mandhârân sadhâjâna kèngènga kamolja'an dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Wabil akhas sadhâjâ para kèyaè, ma' kaè, kèyaè, ghuru ngajhi, sadhâjâ para ustad, sadhâjâ èbhu nyaè, coma sadhâjâ, tor jhughân sadhâjâ para ustadzah, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi. Ca-kanca tor jhughân tan-tarètan sè aktif aparèngè bhântowan setiap pagi angghuy memperluas pancaran Qauliyah 371 sè èpancarraghi lèbât cem-macemma frekuensi. Jhughânan sè memancarluaskan Qauliyah 371 secara langsung lèbât pengeras-pengeras sowara ka sadhâjâna operatorèpon. Dhân kaulâ ngatorraghi bânnya' sakalangkong, sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi rèng bhâghus ta' ghâmpang. Dhâddhi orèng sè saè ta' ghâmpang. Ponapa polè dhâddhi rèng sè paraddhu? Karna sabâdâna amal-amal ibadana panèka ètarèma Allah. Dhâddhi, kalabân usaha, ngèmodhi kalabân bellâssa Allah. Allah rajâ bellâssa, Allah rajâ partolonganna, Allah rajâ pangamponanna. Pola tettep kaulâ bân panjhennengngan semangat berusaha. Pola sè èpangghi'i malarat, pola pas pèndhâ ta' malarat. Pola sè èpangghi'i sulit, èngghi pas mudah atau ghâmpang. Dhâddhi, para rabu sadhâjâ, ta' ghellem marè, tor tadâ' tobugghâ, ta' bhâkal ambu-ambu manabi dân kaulâ sadhâjâna èajhâk dhâri tello' hal. Partama, ngèrèng sami-sami mabânnya'a adzikkèr dâ' ka Allah. Duwâ', ngèrèng maongghu asokkor dâ' ka Allah. Tello', ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan nyarè èlmo. Jhâ' ridha kalabân budhu, karna èlmo kaulâ bân panjhennengngan andi' ghâmbhârân manabi sabâdâna amal-amalanna bhâkal ètarèma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon koca' bâdâ orèng calaka', can carètana bâdâ orèng calaka', kowa. Carètana bâdâ orèng calaka', sè dimma tao mon la abâ'na jhâ', sè dimma tao lamon abâ'na alako bhâghus, alako sè saè, coma pas ta' tao sè bhâghus panèka napa ètarèma Allah napa bhunten. Nè calaka' nè. Anapa? Èngghi ta' taona abâ'na ka ghâmbhârânna kana, ta' tao ka bâng-rabângnga kana rowa. Mon bâdâ èlmona, kan sè jelas sabâdâna amal sè bâdâ èlmona, sabâdâna amal sè atoro' atoranna. Panèka sabhâligghâ daripada amal sè tadâ' èlmona. Dhâddhi, mon ca'èpon dhâbu, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudah." Sabâdâna orèng sè beramal tanpa èlmo, amalla mardudah, amalla ètolak, amalla la tuqbal, ta' ètarèma Allah. Dhâddhi, sabhâligghâ, sabhâligghâ, mon amalla mangkèn èlakonè sesuai èlmo, èlakonè sesuai peraturan, palèng èngghi coma ngantos ikhlassa, ma'. Ngantos ikhlassa. Dhâddhi bâdâ dhâsarra ampon, bâdâ dhâsar kaangghuy andi' pandangan manabi amal-amalan nèka ètarèma Allah. Nah, nèka abâli dâ' ka sè sabellunna pagghun nèka, sè sabellunna sè ghi' ta' marè. Abâli ka sè sabellunna, sè ka'dimma penting sanget. Sebab-sebab atabâ karna-karna istiqomah, karna kaulâ bân panjhennengngan terro andi'â manèssa solat. È antarana terro andi'â manèssa solat. Andi' artè abâ' terro andi'â, napa, ma'? Abâ' terro taowa ènga' apa monca'an orèng asolat nèka. Monca'an orèng asolat nèka tuma'nina, orèng asolat nèka damai, orèng asolat nèka aman. Orèng asolat nèka dâ' bhidhâna jhâ' sakènga kaulâ bân panjhennengngan nèka berjuang karena perjuangan itu juga wajib. Nah, solat nèka bagian daripada perjuangan kaulâ bân panjhennengngan. Ènga' napa sè aressa'ana sini? Karna ca'èpon ba'dul ulama, è satengngana kètab bâdâ adhâbu, As-salatu jami'atun li jami'it ta'at. Fa min jumlatiha al-jihad. Fa innal musalliya yujahidu aduwain, nafsahu wasyaitana. Dhâbuna ulama, solat panèka jami'atun ngompolè atabâna ngompolaghi li jami'it ta'at, dâ' sadhâjâna bânnya'-bânnya' macemma ta'at, macemma bhâktè dâ' ka Allah. Termasuk manabi solat nèka aghândhu' jihad, aghândhu' perjuangan. Aghândhu' jihad, aghândhu' perjuangan. Dhâddhi, mon bâdâ dhâbu jihad nèka bagian daripada fardu Allah, bagian daripada sè parènta'aghi wajib sareng Ghustè Allah, dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan lèbât solat. Nah, berarti kaulâ bân panjhennengngan nèka lengkap, selain dari alakowaghi solat itu juga perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhughân kandungan daripada solat panèka jhughân aghândhu' jihad, berjuang. Sè maksod kalabân jihad kadhi ponapa? Fa innal musalliya, karna saongghuna orèng sè asolat, yujahidu, panèka berjuang orèng sè asolat, merrangè orèng sè asolat, merrangè aduwaini dâ' ka moso duwâ'. Merrangè aduwaini dâ' ka moso duwâ'. Pasèra sè moso duwâ'? Moso duwâ' ko maksodda pasèra? Tadâ' laèn tan-tarètan sadhâjâ kaulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafsahu, pertama èngghi panèka nafsona orèng sè abhâjâng. Wasyaitana, bân sètan. Dhâddhi, rèng asolat nèka, tarètan, modella jhâ' sakèng orèng aperrang, modella jhâ' sakèng berjuang, nèka teppa'an merrangè nafso, teppa'an merrangè sètan. Tapè la kadhâng ghi' lako kala, ma'. Lako kala, ghi. Dhâddhi, neng dâlem sètan, neng dâlem napa nyamana, neng dâlem solat, ghi' ghâmpang sètan-sètan ngaghudhâ. Mon ghudhâna sètan nèka sukses, mon ghudhâna sètan nèka, ya, modella tekka hajhât. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, merrangè nafso, merrangè sètan. Maka sangat lerres orèng-orèng sè asolat sè èlakonè sesuai kalabân khusyuk, sè èlakonè kalabân kakhusyukan. Nèka sè èkoca'aghi orèng berjuang mennang, nyamana. Orèng berjuang mennang. Dhâddhi orèng berjuang mennang. Ghânèka ta' sampè' bâdâ ghudhâ-ghudhâ sètan sè mempengaruhi solat kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan jhâu dhâri Allah, ghudhâ-ghudhâ nafso sè akan mempengaruhi kaulâ bân panjhennengngan sopajâ kaulâ bân panjhennengngan nèka tidak ingat Allah. Nah, orang yang khusyuk ngalakonaghi solat nèka, nèka sè mennang. Nèka sè mennang. Nèka sè mennang. Dimana bi ca'èpon Allah è dâlem Al-Qur'an, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun." Qad aflahal mu'minun. Alladzina hum fi shalatihim khashi'un. Alladzina hum fi shalatihim khashi'un. Ongghu-ongghu pojhur, ongghu-ongghu bhâjrâ, orèng-orèng mukmin. Sapa orèng mukmin? Orèng sè berperang, mennang, merrangè nafso neng dâlem solat, merrangè sètan neng dâlem solat. Alladzina, ya orèng bânnya', hum, sè neng ya sè alladzina fi shalatihim, neng è dâlem solat khashi'un, panèka padâ khusyuk kabbhi. Andi' artè Sholat sè betul-betul karena Allah, karena Allah ongghuwân maksudnya. Karena Allah ongghuwân. Lah nèka sè ca'èpon bâri'. Pas dhâddhi molja è ajunan Allah orèng sholat sè kadhi nèka. Mon sampè' atèna pas èpalemmes sareng Ghustè Allah. Atèna pas lemmes. Marè kabâlâ bâri'. Orèng andi' atè lemmes nèka ghâmpang èla-bâlâin, ghâmpang ènga'-paènga'in. Ghâmpang èla-bâlâin, ghâmpang ènga'-paènga'in, ghâmpang èpateppa'èn, èpabhendherrin. Nah, nèka orèng bilâ ampon la jhâu dhâri ghudhâna sètan, jhâu dhâri ghudhâna nafso, maka pas orèng nèka andi' sholat. Mon sholatta bisa malembu', tor bisa malentur, tor bisa manapa? Nèka, malemmes atè, bisa malemmes atè sholat nèka. Makè bâ'ân pèrak, ma'. Jhât sè èsarè kan panèka, kèng coma ta' ghellem dâ' nemmo-nemmo. Maksodda ghi' bânnè ta' nemmo, bânnè ta' nemmo. Abâ' ro, ya, pagghun. Napa pangaro sètan bân nafso ro pagghun. Dhâddhi mon bâdâ orèng la mamala, bâdâ orèng la mabâlâ, la mabâlâ, la mabâlâ. Mon bâdâ orèng la malaè, mon bâdâ orèng la malaè. È teppa'an abâ'na lopot bâdâ sè maènga'è, è teppa'an abâ'na lopot panèka lebbi-lebbi bâdâ sè mateppa'è, bâdâ sè molang, bâdâ sè ngajhâri. Lah, nèka orèng sè ta' andi' lemmes atè nè ta' tarèma koca' kan nè. Ta' tarèma. Kobâtèr-kobâtèr kaulâ bân panjhennengngan andi' sholat, sholatta pas bânnya' segghut ta' ètarèma karna tadâ'na kakhusyu'anna. Tako' nilai sholat nèka ta' bhendher, ma'. Tako' lakona bhâjângnga nèka ta' teppa'. Ya, bhâjâng sè ta' sabhâreng bân 371. Sholat sè ta' sabhâreng bân 371. Ya Allah. Dhing la èla-bâlâin pacangnga. Dhing la èla-bâlâin pas acangnga. Torot. Torot. Nah, mèkkèrè orèng laèn ma' ta' pas jâgâ bân dhibi'. Nah, ghi' mèkkèrè orèng laèn ma' ta' pas jâgâ bân dhibi'. Orèng sè ngoca'an kadhâng nèka la jhâ' la orèng sè ta' endâ' manyèttong. Orèng sè kadhi panèka orèng sè jhâ' lakar la ta' endâ' bersatu. Kèng kadhâng bâdâ pa'-teppa'na kèya, ma'. Dhâri ma' koca' bâdâ pa'-teppa'na, èjhâk-ajhâk bhâghus, atau èpateppa' dhâri kajhubâ'ânna, èpaènga' dhâri kaloppa'anna. Kadhâng ta' endâ'. Ka sè jhâ' lakar adhuna ngajhâk ka sè bhendher karna tao èlmona. Teppa'an sala èpateppa'a èpabhendherra, jhâ' kabhendherran sè mabhendherra tao ka èlmona. Nèng ta' endâ' nè. Buru kadhâng-kadhâng ghi' mon teppa' kalabân pojhurra. Mon teppa' kalabân pojhurra, nah. Mon teppa' kalabân pojhurra, èpateppa'è orèng sè satongghâlla abâ'na. èpateppa'è kalabân orèng sè satongghâllâ abâ'na, kan. Nèka bisa endâ'. Atau ka orèng-orèng sè èsegghânè, sè èkamalowè, sè èkasengkaè, sè èkatako'è. Empo bâ endâ'. Yâ, cem-macem lèbâddhâ jhâlânna pètodhuna Pangèran, è. Jhughânan kanjhât panyakèddhâ sanèka. Orèng bilâ ampon la berjuang neng dâlem solat kaangghuy merrangè nafsona bân merrangè sètanna, nèka ternyata selalu kalah bân selalu kalah, selalu kalah bân selalu kalah. Nèka muncul neng dâlem manossa nèka pas dâteng panyakèt-panyakèt sè jâ-rajâ, Pak. Dâteng panyakèt sè jâ-rajâ, dâteng panyakèt sè râ'-berrâ'. Karena èangghep solat tidak berhasil membawa keberkahan, solat pun juga tidak berhasil membawa kebaikan-kebaikan, solat pun juga tidak berhasil, napa, mengangkat derajat orang yang bersolat itu, orang yang melakukan solat Isya, tor jhughân solat ampon la ta' bisa menghapus kejelekan-kejelekan dan menghilangkan semacam banyak musibah, musibah tor macem penyakit. Bilâ ampon la tidak berhasil itu semua, ghânèka berarti nèka la. Berarti solat tidak diterima Allah. Solat pola ta' bhâghus. Ma' ta' bhâghus? Karena pengaruh sètan nèka bâdâ neng dâlem solat nèka ngenna', pengaruh nafsu bâdâ neng dâlem solat nèka ampon la ngenna'. Naudzubillah, tsumma naudzubillah min dzalik. Ghibâna ghi, Ma', ghibâna. Ghibâna. Allah Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal insana khuliqa halu'a, idza massahu syarru jazu'a, wa idza massahul khairu manu'a, illal musallina alladzina hum an salatihim daimun." Nèka sèttong contona. Manossa panèka ècipta sambi dâlem kabâdâ'ân halu'. Halu' nèka ronyè'. Ronyè'. Dâremma ronyè' nèka, ca'èpon dhâbuna ulama, qillatus sabri. Qillatus sabri. Sakonè' sabbhârâ. Dhâddhi orèng nèka sakonè' sabbhârâ. Pas jhughân ta' ghun koca' sakonè' sabbhâr, bâli' wa syiddatul hirsi, bân sanget tadhekka. Cinta ghâllu ka dhunnya. Cinta ghâllu ka dhunnya. Dhâddhina idza massahu syarru jazu'a. Bilâ ampon nangko dâ' ka yasè manossa, asyarru apa jhubâ', jazu'a. Panèka takerjhât. Takerjhât. Dâremma sè koca' takerjhât, ta' nèngalènè dâ' bhâghussa sangkana abâ'na dâ' ka Allah, mala sè bâdâ pas jhubâ'-jhubâ' sangka ka Allah, sampè' tombu, meddhâl nèng orèng panèka kaputusasaan-kaputusasaan sè ta' pernah mari-mari. Kaputusasaan-kaputusasaan sè ta' ghellem dâ' lastarè. Selalu putus asa, selalu putus asa. Nah, nèka tarètan sadhâjâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan bânnya' orèng-orèng terjadi karena hal sè ta' didapat, karena sesuatu sè, ya, rèya lah, nyambi katakerjhâghân rèya maksudnya. Bunuh diri. Nah, bunuh diri. Bunuh diri ini ghâl-tongghâl. Bunuh diri. Can sè dât-ngodât mangkèn lèbât jhughân termasuk putus cinta. Ghânèka. Bisa ta' nèngalè dâ' ka sè bhâkal èadhebbhin. Bisa ta' nèngalè dâ' ka sè bhâkal èadhebbhin, mon sè èadhebbhâna panèka tadâ' laèn jhâlânna berusahana abâ' ajhâlân bâdâ neng è bhâghus. Berusahana abâ' ajhâlân bâdâ neng è sè bhâghus. Berusahana abâ' ajhâlân bâdâ neng è sè bhâghus. Nah, nèka, Ma'. Sabhâligghâ, mon ternyata mangkèn sè èpangghi'i, sè nangko dâ' orèng nèka kabhâghusân, kabhâikan, adhâghâng bhâko, hasèl, sukses. Atanè bhâko, hasèl, sukses. "Wa idza massahul khairu manu'a." Bilâ ampon nyata-nyata nangko hu dâ' ka sè insan al khairu ponapa bhâghus, manu'a. Ternyata manossa panèka pas bânnya' nyegghâna. Ternyata manossa panèka pas bânnya' nyegghâna, termasuk nyegghâna manossa nèka dâ' ka hak Allah. Nyegghâna manossa nèka dâ' ka hak Allah. Ghi napa polè ghi termasuk hak Allah bân hak poto Adam, akadhiyâ pas ta' sedekah. Dhiyâ sukses ta' sedekah. Ta' zakat sè wajib sè jelas. Ta' zakat, ta' zakat. Iyâ, model rèng kèkèn rowa la, angghep la manu'an dâ' kèkèn ma'nana, "Wa idza massahul khairu manu'a." Bilâ la katèbhânan sè bhâghus, bilâ katèbhânan sè bhâghus, usahana panèka èparèngè sukses, tekka hajhât, manu'a. Manossa ghellâ' rowa manu'a, kèkèn, dâlem ceplèng. Nah, sadhâjâna hal sè terjadi kadhi panèka, illal musallina. Sapa ma'nana al-musallin? Al-mu'minin. Illal mu'minina. Alladzina hum an salatihim mu'minin daimun. Kecuali orèng-orèng sè iman. Sapa orèng sè iman jârèya? Alladzina hum, orèng bânnya' hum dhiyâ sè alladzina an salatihim, dhâri solat iyâ sè al-musallin, daimuna nèka padâ langgheng kabbhi, yuhafizuna ala awqatiha, yuhafizuna ala awqatiha. Napa? Daimun yuhafizun ala awqatiha wa wajibatiha. Bâdâ ghi' ca'èpon dhâbu sè maksod kalabân daimun nèka as-sukun wal khusyu'. Dhâddhi, illal musallina, kecuali orèng-orèng mukmin, alladzina hum an salatihim. Sè mon orèng bânnya' dhâri solat sè èlakonè, daimun nèka kabbhi padâ khusyu'. Nah, daimun panèka padâ khusyu'. Kecuali orèng-orèng sè khusyu' neng dâlem solat. Dâremma ghi' orèng panèka sè ta' ronyè'. Orèng panèka sè ta' ronyè'. Mangkana tarètan sadhâjâ kaulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, solat nèka rè jhâ' tèng-èntèngngaghi. Solat jhâ' tèng-èntèngngaghi, ghi terutama jhâ' matakèthasan sobbhu. Jhâ' matakèthasan sobbhu. Kenceng-kenceng sobbhuna takèthasan. Berarti bilâ la takèthas nyamana, berarti sholat nèka ampon la kodhu ghântè'è. Bânnè neng adâ' polè ampon la, bânnè neng ènèkanè polè ampon. Nèka mon neng dâlem kodho' ampon, kodhu ghântè'è. Dhâddhi mon pas la mangkèn bâdâ sholat kodhu ghântè'è, tergantung can alasan ta' sholat. Mon alasan ta' sholat nyambi bhunga, nyambi bahagia, nyambi ridhona Allah, nyambi Allahumma shalli ala Muhammad. Rèng ngènthèng sholat nè, Ma'. Rèng ngènthèng sholat nè kadâ' kaberkatanna. Rèng ngènthèng sholat nè kadâ' kaberkatanna. Adâ' kaberkatanna sakonè' kabhâghusânna. Ta' andi' tèngghina dârâjhât è ajunan Allah. Dhusana malarat èsapora. Pas lakona mamosibâ bân panyakèten. Nah, nèka mon rèng ngènthèngan ka sholat. Mon rèng ngènthèngan ka sholat ghi sanèka. Mangkana jhâ' thèng-ènthèng ka sholat. Lebbi-lebbi sholat sobbhu jhâ' thas-patakèthas. Jhâ' thas-patakèthas. Pajhâng sobbhu la arèna metto è tèmor, pajhâng sobbhu la arèna terbit è tèmor. Ah, nèka. Ècarèta'aghi neng dâlem sèttong kètab, tarètan. Ca'èpon, "Inna fi jahannama wadiyan yuqalu lahu Lamlamun. Fihi hayyatun, kullu hayyatin bithiqani raqabatil ba'ir. Tuluhu masiratu syahrin. Talsa'u tarikas shalah, fayaghli summuha fi jasadihi 70 sanatan. Tsumma yataharra lahmuhu." Ya Allah, nyo'on sapora. Nyo'on sapora. Dhâddhi ghulâ nga'-maènga', terutama ghi' bhuru mon bânnya' rèng tanè, sibuk kalabân tanèna. Mè' loppaè kebetulan ta' sholat. Mè' loppaè kebetulan ta' abhâjâng. Dhuli ghântè'è. Dhuli ghântè'è, wong ghi marè pon, ghi. Napa usaha bulâ ka sampèyan? Enten. Ghulâ kan maènga' sampèyan mè' teppa'an loppa. Pendhânan ngoca' sanèka ghi, Ma'? Duh, usaha ngantosa èsoro sampèyan sanèka. Marè pon èghântè'è. Alhamdulillah. Tako'-tako' teppa'na èpaènga'è sampèyan ta' ngala' kapaènga'an, torotna. Mèkkèrè orèng. Orèng sè èsoro aghântè'è bhâjâng. Ghântè'èna dhi-endi bin. Nèka sara'an polè. Sara'an polè nèka. Ya Allah. Sèko ca' rèng sompek ro ngaro. Sompek. Kaodi'na ro dâ' remma ya, ro kaodi'na ro dâ' remma rèng sompek ro la. "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Dhâddhi, ma'isyatan dhanka ro nga' ro polè. Ghi. Karo kaodi'ân sè dhanka, kaodi'ân sè ropek, ropek. Modellè jhâ' sakèng abâ' bâdâ neng è ruang bebas, tapè ta' bebas. Bâdâ neng è ruang bebas, tapè ta' bebas. Sompek. Sompekka è dâlem pèkkèran, ta' nemmo teppa'na tojjhuwân, sabâb bânnya'na kalopotan dâri macemma kalakowan. Iyâ ongghu, ko. Iyâ ongghu, ko. Sompekka è dâlem pèkkèran, dongka. Ta' nemmo teppa'na tojjhuwân, sabâb bânnya'na kalopotan dâri macemma kalakowan. Akompol dâlem pangajiyân, nyo'on sè ramè kabellasân, mèyarsa'aghi pangajiyân, ngarep ollèna kabellasân. Alhamdulillah. Timun bâdâ rèng nga'-maènga' lèbât Qauliyah 371. Alhamdulillah. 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 Sapanèka. Iyâ, pèkkèrra sè pek-sompek iyâ mèlè dhuli tadâ'. Pèkkèrra sè pek-sompek ro mèlè dhuli tadâ'. Allah. Jumlah pèkkèran-pèkkèran sompek rèya empo dâteng sè terro la' nyala. Cè' bâdâ, empo dâteng terro la' nyala. Karena èangghep la abâ' rè modella orèng la jhâ' sakèng modella abâ' èsaèngè, ro tersaingi. Sampè' mon abâ' rè merasakan ampon la bâdâ neng dâlem kakalahan maksodda ro, padâ bân ro maksod. Dipa terro la' nyala. Terro dengkiya, terro zalimma ka orèng. Aduh, masya Allah. Masya Allah, masya Allah, masya Allah. Terrangnga salèng pangartèyan, abhânto dâlem kabhâghusân, macemma sèfat kazaliman, èbuwâng nyo'ona raksa'an. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Sompekka è dâlem pèkkèran, ta' nemmo teppa'na tojjhuwân, sabâb bânnya'na kalopotan, sabâb bânnya'na kakalèrowan, sabâb bânnya'na sombher dusa'an. Dâri macemma kalakowan. Maksa rè-nyarèna anggheppan, lèbât ollèna pangartèyan, mèyarsa'aghi pangajiyân, ngarep ollèna kamanfaatan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bân pas orèng ta' solat, ngènthèng solat nèka pas ka partolongan nè pas malarat, Pak. Ka partolongan nèka pas malarat. Ka partolongan nèka pas malarat. Sossa-sossa, partolongan sè ghu'-lagghu' sè la èamba'aghi Rasulullah, pas teppa' ka bâgiyân sè ta' mèlo, Pak, abâ'na, dhu. Torè, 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 torè. Mangkana, manabi tema Qauliyah 371 tidak lepas dari hal kadhi napa pentingnga istiqomah, ghânèka polana. Polana sè èjâgâ nèka kan berrâ', Ma'. Dhâddhi kalabân tanpa kaistiqomahan, dhâddhi paistiqomah, paistiqomah. Awirid paistiqomah. Ca'-bâca'an paistiqomah. Salat sunnah paistiqomah. Ya, salat wajib ya la terpenting la salat, ya, istiqomah. Berjamaah istiqomah. Istiqomah. Laèn pas dhâggi', ghi' ancamanna ca'èpon èriwayataghi sèksa sè sanget neng naraka Jahannam nèka. Sèksa sè sanget neng naraka Jahannam nèka. Ca'èpon, "Inna fi jahannama wadiyan, inna fi jahannama wadiyan." Neng è dâlem naraka Jahannam nèka ca'èpon bâdâ wadi. Wadi nèka ya macem lembah lah, lembah. Jhurâng, cora atau cora, jhurâng, cora, jhurâng, wadi, lembah, cora, jhurâng. Ya, pokokna bâdâ bhârâng dâlem sanèka la, bâdâ bhârâng dâlem. Jhurâng, jhurâng, jhurâng. Nah, yuqalu lahu Lamlamun. Yuqalu lahu Lamlamun. Ènyamaè jhurâng nèka lembah. Wadi nèka lembah. Jhurâng. Dhâddhi, neng è naraka Jahannam nèka bâdâ sèttong jhurâng. Yuqalu lahu Lamlamun. Sè kamma jhurâng nèka ènyamaè jhurâng Lamlam. Lamlam. Nyamana jhurâng, jhurâng Lamlam. Lah, neng è jhurâng nèka fihi hayyatun. Sè bâdâ neng è dâlem jhurâng nèka hayyatun, beberapa ular. Bânnya' olar. Neng è Lamlam nèka bânnya' olar. Neng è Lamlam nèka bânnya' olar. Kullu hayyatin, dhinèng sabbhân-sabbhân sèttong olar, bi thikhani raqabatil ba'ir, panèka ca'èpon rajâna padâ bân lè'èrra onta. Abo. Bu. Lè'èrra onta nè mon teppa' sè bâk rajâ nè ma' ta' èghellu' nèka ta' nokka, ma'. Mon teppa' ka sè bâk rajâ, tapè. Lè'èrra onta nèka mon teppa' ka sè bâk rajâ, èghellu' nèka ta' buwâ' tanang nèka. Mangkana neng è Wadi Lamlam, bâdâ neng è Jhurâng Lamlam nèka, kompolla bânnya' olar-olar, sè dimma tong-sèttongnga olar rowa rajâna padâ bân lè'èrra onta. Tuluha masiratu syahrin. Allah. Tuluha, dhinèng lanjhângnga olar rowa, masiratu syahrin, Panèka parompama'anna jhâ' sakènga kita aparjhâlânan nèka saparjhâlânan sabulân. Adhu. Ya Allah, kobâsana Pangèran ta' ghi, ma'. Dhâddhi sè bâdâ neng è dhunnya sè koca' olar-olar gheddhè', olar-olar raksasa, nga' piton-piton apa nè' kènè' ro, ma'. Kènè', palèng lanjhângnga palèng la 12 meter. 13 meter, malarat nyambi sampè' kosè' 13 meter, malarat. 10 meter, 12 meter. Nè lanjhângnga nèka raksasa, mon. Nèka. Lanjhângnga 12 meter, 12 meter. Lanjhângnga saparjhâlânan sabulân. Coba la sampèyan ajhâlân soko. Dâ' bârâ'. Ka ka'emma iyâ la jhâlân ngokor bulân, ngokor lanjhângnga enga' apa parjhâlânan sabulân. Nah. Enga' apa lanjhângnga parjhâlânan sabulân, bârâmpa kilo sanèka la. Rèken ka sè palèng sakonè' bhâi la. Mon 1 kilo ditempuh berapa menit umpamana, berapa jam umpamana, 1 kilo, pabitong parèken. Rèken. Jhâlân sabiyasa. Jhâlân sabiyasa. Talsa'u tarikas shalah. Talsa'u tarikas shalati. Jhâ' sepeda motor ma' asèp-sap apa-apa. Ghi bânnè salana sè nompa' sepeda, na, ma'. Ghi salana kaulâ pagghun anapa ma' pangajiân è pèngghir lorong. Lah, nèka mangkana kaulâ ghi' ngabhutuwaghi ruang khusus. Ghi' ghi' ta' nogghâ. Enca-enca kaca kontek, begitu, begitu. Tarètan sadhâjâ kaulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, olar sè sarajâna nèka talsa'u tarikas shalah. Bhâkal nyacca', bhâkal nyacca' olar nèka dâ' ka orèng sè ta' abhâjâng. Ataupun bisa jadi orèng sè andi' otang bhâjâng ta' èghântè'è. Pas ngadâ'ân matè. Ngadâ'ân tadâ' omor. Mangkana ulama tan-tarètan sadhâjâ kasepakatan kaangghuy aghântè'è solatta orèng sè andi' otang solat matè nèka ma' ta' unggul kasepakatanna ulama nèka. Kasepakatanna ulama nèka ta' unggul. Cuman sebagian-sebagian kecil saja, sebagian kecil saja sè menyatakan kalau solatnya orang yang meninggal dunia, solat yang tertinggal maksudnya, sè orèng-orèng sè tinggal omor, panèka ta' bisa èghântè'è bi' orèng sè odi'. Laèn bân powasa, mon bân powasa, powasa nèka ghi' bânnya' ulama sè dhâbuwâghi boleh. Bâdâ orèng matè andi' otang, bâdâ orèng matè andi' otang powasa umpamana. Nah, nèka ahli waris nè, nah, nèka bagi bisa saya menggantikan puasanya nèka. Tapè mon solat nèka ta' bisa. Mon solat nèka ta' bisa. Kadhâng-kadhâng bâdâ orèng nèka, ma'. Kadhi napa rèng seppo atau sapa sè adhingghâl omor, umpamana. Adhingghâl solat sakèyan arè jhâ' rèng songkan ta' asolat. Lah nèka, ma'. Èangghep orèng ahli, èangghep ahli waris nèka sala. Dhâddhi mon bâdâ rèng songkan ta' asolat, èangghep ahli waris nèka sala. Dhâddhi dâ' remma. Dhâddhi bilâ ampon meninggal dunia orèng nèka, pas ternyata solat yang ditinggal panèka èghântè'ana bi' ahli warissa, nèka modella okoman, modella okoman, modella okoman. Ya okoman jhughân ka sè adhingghâl, ya okoman jhughâ ka orèng sè èdhingghâl. Mon ta' ollè aghântè'è solat, arapa? Arapa ma' ta' è bâktona sakè' soro asolat? Arapa ma' ta' è bâktona ghering èsoro asolat? Bu, jhâ' rèng sakè' èsoro abhâjâng, ajhâ' Sèrèng solat nèka tadâ' pegghâ'ân, salaghina akal la ghi' bârâs, salaghina pèkkèr ghi' nyambhung, solat teptep. Kecuali la kèng jhâ' nyata la ampon la ta' enga' ka orèng. Adâ', berarti la kawâjibhân dâ' tadâ' ghâgghâr la ampon. Kawâjibhân dâ' ka orèng sè songkan nè, la tadâ'. Mon la pèkkèr la ta' nyambhung la, ka orèng la ta' enga'. Tapè mon ghi' enga' ka orèng laèn, wâjib solat. Nah, sè ajâgâ sè sakè', sè ngormatè sè songkan, sè ajâgâ tor sè ngormatè sè songkan, ternyata ta' nonton solat dâ' ka sè songkan, berarti kakalèrowan orèng sè odi' nèka. Mangkana, okomanna napa? Mon adhingghâl omor, solat ta' ollè èghântè'è bi' sè odi'. Solat ta' ollè èghântè'è bi' sè odi'. Arapa? Èokoman ma' la. Èokom bân Pangèran. Buktèna, ma' mon pasa ma' bisa. Ma' mon pasa ma' bisa ollè èghântè'è, ma' mon solat ta' èbâghi, iyâ rowa karna. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Tan-tarètan sadhâjâ kabulâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas dâ' remma bilâ olar nèka nyaca' ka rèng ta' abhâjâng, talsa'u tarikas shalah, fayaghli summuha. Fayaghli, maka pas mangalkal. Fayaghli, maka pas mangalkal, summuha, ponapa raconna iyâ sè olar, bisanya iyâ sè olar, bisa, racun, fi jasadihi, neng dâlem bhâdhânna rèng sè ta' abhâjâng, sab'ina sanatan, neng dâlem zaman 70 taon. Tsumma yataharra, karè-karè pas ancor, lahmuhu, ponapa dhâgingnga orèng sè ta' solat. Itulah. Dhâddhi olar nyaca', olar nyaca' bisa atabâ racon, bisa atabâ racon neng olar nèka bisa mangancorraghi bhâdhânna, bhâdhânna orèng sè ta' solat salama zaman 70 taon. Èngghi mon neng kanto capo' bisana olar pas matè. Capo' bisana olar, dhing teppa' olar sè lakar bisa, bisanya nèka napa? Bisana nèka mandhi, kan? Bisana nèka mandhi. Palèng pas matè orèng nèka. Mon neng naraka jhâ' rèng dâ' tè-matèyan. Mon neng naraka kan dâ' tè-matèyan. Iyâ neng è sowarghâ dâ' tè-matèyan kèya. Maka kabbhi, maka kabbhi, maka sadhâjâna para pendengar, para pencinta Qauliyah 371, mandhârân èpasalameddhâ dâri apoy naraka bân sèksa-sèksa naraka. Mandhâr-mandhâr sadhâjâna èpadhâddhi ahli sowarghâ, maso' dâ' sowarghâ, kalabân kèngèng ridhona Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Po. Dhâddhi bisana olar nèka ta' ghi, Ma'? Ngaraconè dâ' ka bhâdhânna orèng sè ta' abhâjâng nè, Ma'. Buh, enga' apa sakè'en, Ma'? Dhu, ya Allah. Sab'ina sanatan, 70 taon. Dhâddhi sènga', jhâ' thèng-ènthèng ka solat. Jhâ' rèng kadhâng-kadhâng sètan jhât sapanèka. Mangkana kodhu perrangè sètan. Sètan nèka dhâng-kadhâng kan sanèka, Ma'. Dinah ra. Abhâjângnga marèn. Wah. Sibuk, Pak. Marèn polè, sibuk polè. Marèn polè. Akhèr tadâ' bâktona solat nèka pon. Dinah ra èghântè'ana. Sibuk polè. Ta' èghântè'è. Sibuk polè. Ta' èghântè'è. Sibuk polè. Adhu. Tadâ', Pak. Mangkana jhughân ghulâ nga'-ngènga'è dâ' ca-kanca breaker-breaker nèka. Èngghi, karena berangkatnya pengajian nèka kan dari frekuensinya 2 meteran, dari frekuensinya breaker. Dhâddhi ghulâ nga'-maènga' dâ' ka abâ' ghulâ selaku breaker juga. Ca-kanca sadhâjâ jhughân sapanèka. Sè ghâdhuwân kontek, sè ngebrik-ngebrik, tolong jaga waktu. Jhâ' la pas ghun jaga jarak malolo. Ghun jaga jarak sè èjâgâ, jâgâ bâktona solat polè. Nèka sè lebbi otama. Kita dituntut harus jaga jarak. Lebih-lebih kita dituntut Allah, kita jaga waktu sholat. Nah, jaga jarak sè èjâgâ. Pan-pannaghi soro jâgâ jarak. Dimma bâdâ seruan mon pamarènta ngoca' jaga waktu sholat? Tadâ'. Jaga jarak ghun tako' corona. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Ghânèka. Hokomma rèng ta' abhâjâng. Napa polè ca'èpon ghi' dhâbu, bhâjâng èdinggâl sakalèyan, bhâjâng èdinggâl sakalèyan, bhâjâng èdinggâl sakalèyan, pas ta' èghântè'è karna tadâ' odzur, maka hokomma neng è naraka 500 taon. Bhâjâng sèttong, mon bhâjâng duwâ'ân, ta' 1000 taon. Dhâddhi jhâ' dhing-èndhingngaghi ka solat. Mangkana lèbât tema Qauliyah 371 sè ghi' ta' ghellem marè bâdâ neng istiqomah, karena penting sanget sebab-sebab istiqomah kaulâ bân panjhennengngan karena ajâgâ'â solat nèka lho. Nah, bâ' rèya mèlè ta' dhâddhi rèng ènthèng ka solat. Kaulâ bân sampèyan mèlè ta' dhâddhi rèng ènthèng ka solat. Karena bâkto ampon la dâpa' ka ambu nè, ambu ghellun. Sudahi dulu. Usai dulu. Lagghu' èsambhung polè, insyaallah, kalabân idin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros jhughân moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan ta' dhâddhiyâ orèng sè ngènthèngan ka bhâjâng, orèng sè ngènthèngan ka solat. Makè sibuk kadhi nasa' saos, makè sibuk kadhi ponapa abis saos. Mandhâr-mandhâr kaulâ bân panjhennengngan tettep ngotama'aghi solat, karena sajân tamba èpaksaghi solat, sajân tamba dipaksakan solat, lebih-lebih dipaksakan untuk melakukannya, dipaksakan untuk jadi khusyuknya, dipaksakan untuk jadi kebenarnya, maka insyaallah solat nèka bhâkal bisa merrangi dâ' kaduwâ' sè jhâk-ngajhâk ta' asolat, merrangè sètan bân merrangè nafso. Wallahu a'lam bissawab. Sabellunna ètotop kalabân du'a, parlo dhân kaulâ ngabhârraghi tor nginformasiyaghi, yâ, tako' loppa rowa. Dhâggi' malem, kegiatan Qauliyah 37 langsung di daerah Cangkreng, bân masyarakat Medellin, masyarakat Cangkreng, masyarakat Sendir, masyarakat Serseran, Talang. Dhâggi' malem bâktoèpon dimajukan ke maghrib. Bâktoèpon dimajukan ke maghrib. Jadi, untuk yang mendengarkan suara Qauliyah 371 di daerah Medellin, di daerah Sendir, di daerah Cangkreng, di daerah Talang, kegiatan bulanan kaulâ bân panjhennengngan è setiap minggu ketiga, è setiap malem Ahad, malem, dhâggi' malem Ahad ghi, Ma'. Èngghi malem Ahad, lagghu' malem, ko, ghi lagghu' malem. Ghi' lagghu' malem. Èngghi lagghu' malem mangkèn kan ghi' Sabto. Jadi kegiatan untuk yang besok malam Senin nih, besok malam Senin nèka dimajukan waktunya ke maghrib ya. Dimajukan waktunya ke maghrib. Moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala padâ'â maklumi sesuai kalabân dhâng-mendhâng tor èdhâng-pamendhângngaghin bâkto kaangghuy dhâddhi ngèbâ manfaat dâ' sadhâjâna. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak. Waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una, Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatina lana fi dinina. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jhughân sekilas info kaangghuy ca-kanca Campaka Kalao'an, daerah Jampareng Lao'. Dhâggi' malem, Qauliyah 371 bisa èpèrengngaghi langsung. Qauliyah 371 bisa èpèrengngaghi langsung neng è Jampareng Lao' dalam rangka Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saporana, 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 hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Tor sakalangkong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi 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 wabarakatuh. Ki mator sakalangkong dâ' sadhâjâ para pamiyarsa pangajiân Qauliyah 371, malar moghâ èparèngana hidayah rahmat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngana bârâs, salamet, ghâmpang rejekkèna, lancar kalakowanna. Amin. Amin, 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 amin. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adâ' jhân bhâghusân sowara, jhân perperan sowara la, jhân rosaghân. Ngaghi tang kontek, capo' sowarana jhung ghâgghâr. Bobi cecce' jhubâ'. Iyâ, adâ' jhân bhâghusân sowara, adâ' jhân nyamanan sowara, jhân rosaghân modulasina. Bobi cecce' jhubâ'. Sayang, Lur. Pak Lompus. Yang hibur pengajian bân serba nongku bân pahibum bân koban. Boleh. Kakak, tangkel mare lah. Bos. Ya, temmona, temmona. Ya, temmona. Mon mare ngèdhing pangajiânna sayang kan Pak Pokna. Bon kabbhi dia. Truk, ngampongnga sadu putar, Pak. Ngampongnga untuk. Ya, tare, al-barakah. Nah, yang punya len. Bapak, assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Kan lu ke, lagi nyari sandal ke, hilang ke? Oh, bila tak Senin situ ada tak? Saya kasih itu tak? Iya. Sandalla bâdâ è bunda jâ, ta'? Iyâ. Sandalla bâdâ è bunda jâ. Gitu. Èkèbâ Indra, Indra keluar kadâ'. Sandal, sandal. Sapa sowarana cerkera, Bob? Iyâ, dimma polè. Gendingan. Sandal, ya lah. Sapa rè, Bob? Sapa rè, Bob? Ibu. Remma tongke'an. Yâ, Bob, sapa, Bob, sè ngoca' cerkè, Bob? Hoi, ho. Tongke'an kurik, kan? Kurik, kan? Entarè, Ber, ro peccè', Ber. È dimma, Bob, sè ta' cerkè, Bob? Berita pangomoman dâ' ka sè arèli ka speaker, èso'ona manabi arèliyâ baterè ngecas. Bâdâ sè nelpon ka ghulâ, speaker rèng-orèng amonyè low baterè. Cas ghâllu ghi sè arèli ka speaker ngangghuy cèna'an otabâ sè laèn. Ka'dinto cas, speaker rèng-orèng amonyè lobet, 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 mator sakalangkong. Benta Ahok, Ahok abenta. Top, top informasinya. Dâ' sadhâjâ para pamiyarsa sè arèli pangajiân, dhâddhi kontek jhâ' ngangghuy baterè, ngangghuy power supply, bâri', Wir. Lagi ka PLN, Pak. Sè nelpon orèng Gending, orèng Gending sè nelpon. Maklum. Selang bentor, selang krek. Konjèna'an jhâ' bârèli. Mè' ta' cokop. Dina jârèya ngako nyaman. Ya, ya, ya. Indah kè, sè carè nèkè indah kè. Lara masalah cerkè yang ku eho. Biyan bân sè yoli bibir. Yang sowarana cerkè yang ku eho saja nih ya apa? Alhamdulillah. Arapa, Pak Tor? Nemmo apa, Kè? Alhamdulillah. Ndra, HP-na Ndra, aktif, Ndra. Kok, kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Lali. Allahumma sholli alaihi. Tadi. Aktif, Ndra. Enggak apa-apa. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Sablai. Ngèrèng kaator. Sadhâjâna èyatorè apa-capa. Assalamualaikum, Pak. Oke, Mas Bobi, Pancung, mana? Ada apa sih lagu? Tiga beres, Bob. Tiga napa mè' sowarana mellassaghi, Git? Anabi ya tiga, Git. Mè' ngebbrit nèng bâbâna sabreng, Git. Bagi indah, Bob. Tek. Yè, tiga ini kok. Apa? Ètemmo. Ètemmo la. Begitu. Iyâ, la ètemmo. To, bilâ cara ghânèka, laju pas acora'an, akènè'an bân lèngsèr. Padâ nancong, rajâ lu, Her. Maso' aè. Sapa ngoca' maso'a? Maso' pon, Pak. Bâ' laut, maso' aè. Pak, mon kèra bâ' laut, ca'na orèng Talango bân rèng Kalianget, rèng Sumenep. Tapè mon ca'na rèng Gending, bilâ ta' angghuy efek, ta' angghuy aksesoris, ngebbrik nèng è bâbâna bhungkana sabreng. Jâgâ ajâm korèng. Ta' tao lajunè Indah. Mènta ka sè asli. Kènè' bâs, Kak. Oh, nèserra, Kong. Bob, kampak 20 coba, Bob. Angkat. Terpantau, Pak. Angghuy, angghuy, angghuy. Angghuy, angghuy. Malah. Ah, angghuy, angghuy. Kontek. Kontek. Masuk. Adâ' la. Apa, ko? Adâ' la, adâ' la. Mai cokop biaya orèng. Sapa sè nyarè, Tok? Lè sapa bân, Tok? Assalamualaikum